Амшын Еиқәаҟәареи уи иазааигәоу ашьхараладатәи акалҭ аҟны аҭыԥ ааннакылеит иссиру ақалақь хәыҷ Афон Ҿыц. Уи аӡбахә анаҳҳәо, иаразнак ҳаблахь иааиуа, иџьашьахәу, адунеи ахи аҵыхәеи аҟынтәи ауааԥсыра зҭаауа Афон Ҿыцтәи аҳаԥ ауп. Адгьыл аҵаҿ иҟоу аԥсабара рҿиамҭа еснагь азҿлымҳара змоу ҭыԥуп. Да, мы первый раз в ней. Ну, пока всё восхищает. Надеюсь, ну, дальше будет только интереснее, интереснее. А так очень красивая, вот, живописная. Даже не знаю больше, что ещё добавить. Нам очень нравится. Есышықәса аҳаԥы рыблала ирбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Дара уи аҭыԥ акыр иаршанхоит, џьашьахәыс иркуеит аԥсабара иаԥнаҵаз аҳаԥы. Чувствуешь себя таким маленькой-маленькой песчинкой по сравнению вот с этими огромными, не знаю, как это сказать, пещерами. Удивительно, как люди вообще могли здесь вот это сделать. Сколько труда потрачено на это, сколько, да, сколько сил, времени. А теперь мы вот удобно, комфортно, с лесенками, с перилочками, замечательно можем попутешествовать и полюбоваться. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп 10-залк рыла. Урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Аԥхынразы есыҽны аус ауеит. Аҭааҩцәа аҳаԥы аҟынӡа адәыӷба инанагоит. Анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит. Ирзеиҭарҳәоит аҳаԥы аартра шыҟалаз аҭоурых, залцыԥхьаӡа аинформациа роуеит. Да, мы здесь первый раз. Здесь очень красивые такие огромные залы. Наш экскурсовод рассказал нам, что раньше здесь текла подводная река, и всё вот это было заполнено водой. Сначала очень жутко, а потом понимаешь, насколько здесь очень красиво. Аха аҳаԥы иамоу ахатә ҷыдарақәа инарықәыршәаны ҽнак иалагӡаны уахь иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ҳәаак амазар ауп. Убасала амш иалагӡаны аҳаԥаҿы ирыдыркылоит 30 гәыԥ. Гәыԥк аҿы 100-ҩык ауааԥсыра ыҟоуп. Урҭ хҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рыцуп. Иазгәоумҭар залшом сынтәа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәоу. Сынтәа аԥсшьацәа иалукааратәы ирацәаны иаҭаахьеит. Егьырҭ ашықәсқәа уажәы ҵыԥх ҿырԥшыс иааҳгаӡом, избанзар август 1 инаркноуп акурорттә сезон аусура ианалага, уи аҟынтәи 19-тәи ашықәсоуп ҿырԥшыс иааҳго. Иахьатәи ҳазҭагылоу амш еинадҳәаланы, 19-тәи ашықәс азыҳәан Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааит 121 000-ҩык ауаа, хәыхәҷык инареиҳан, 121 200-ҩык аҭааит. Сынтәа, иахьатәи амш азыҳәан 230 000-ҩык аҭаахьеит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Ус, абри амшқәа аныцәгьаз еиҳа иалукааратәы иҟан, аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара убасҟак ирацәан, амшын еиха зҭамлоз акәхап, зегьы изымнеиқәазгьы ҟалеит, изақәымшәақәаз. Егьыс нас, ишыжәдыруа еиԥш, уажәы ари аҽкчымазара иҟоу иахырҟьаны, ара иалагалоуп аҿыцԥҟарақәа, зегьы иара аԥҟара иақәыршәаны аԥсшьацәа ус ҳрызнеиуеит. Ари асабардақәагьы зегьы ираҳҭоит, ара иахыҩнало, аха нас џьоукы иарҭоит, џьоукы иарҭаӡом, нас, досу дара ргәы ишаанаго ус иазныҟәоит. Егьыс апещера еснагь аус шауаз еиԥш, убас аус ауеит, аԥсшьацәа енагь ҳарзыԥшуп, иҳадаҳкылоит. Ақалақь уаналало инаркны иубарҭоуп араҟа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Шьоукы амра ашәахәақәа рҽаҭаны рыԥсы ршьозар, даҽа шьоукы апарк аҿы иҟоу аԥсаатәқәа ирыхәаԥшуеит. Уимоу, иҟоуп аԥсуа милаҭтә маҭәақәа зышәҵаны зфотосахьақәа ҭызхуагьы. Ажәакала, апарк аҿы убла хызго аԥсабара адагьы ирацәоуп аԥсшьаҩы дхызхша. Мы уже неделю здесь. Нравится, очень нравятся бесподобные места. Новый Афон, конечно, это сказочно. Вот. Очень хорошая страна. Мы очень счастливы, конечно. Что вы успели посетить, а что ещё планируете? Экскурсии. Мы посетили экскурсии. На воде планируем, вот на прогулочном. Вот. Ну, хочется взять больше от моря всё, конечно. Поэтому вот какие-то дни выбираем, чтобы посетить парки какие-то. Ну, море это, да, это что-то. Спасибо вам. А в Афоне что успели посетить? Я уже была здесь. Я вот монастырь, конечно, мы прям сейчас пойдём в монастырь. Ребёнок у меня в прошлом году был бесподобно очарован. Ни капельки не пикнул в подъёме на гору, как говорится. Вот, и сидел там внутри зачарованный. Вот это, конечно, я всем своим, мы из Самарской области, я, конечно, монастырь — это что-то у вас. Но мы здесь уже не первый раз, нам нравится. Всё хорошо, тепло, красиво. А что вы успели посетить? А мы недавно приехали, ещё мало что посмотрели, но хотим сходить в монастырь, хотим пещеру посмотреть, ну и всё, что вокруг есть. Очень красивая природа. Чем-то даже напоминает, наверное, какие-то греческие острова, Крит, Кипр. Впечатления очень благоприятные. Вот, в принципе, хорошо представлены, скажем так, флора и фауна. Вот, море чистое, самое главное, мне это очень нравится. Какие достопримечательности успели посетить? Храмы, пять храмов, которые мы уже здесь посетили, плюс, соответственно, озеро Рица. Сейчас вот на данный момент мы тоже на экскурсии находимся. Посещение вот храма, получается, Новоафонского, и едем в пещеры. Вот, Новоафонские тоже, получается. Что вам больше всего понравилось? Мне больше всего понравилось море, храмы. Храмы, в принципе, 6-10 века, это очень благоприятное, в принципе, складывается впечатление. Вот, тем более, скажем так, намоленные места, которые как бы немножко и душой отдыхаешь, и, в принципе, развеиваются, скажем, некоторые моменты жизни. Иара убас аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп Афон Ҿыцтәи аӡхыҽҽаҿгьы. Араҟа дара рфотосахьақәа ҭырхуеит, инаԥшы-ааԥшуеит, аԥсабара аԥшӡара рызхара ирызбом. Ҳмилаҭтә чысхқәа ракәзар, гәахәарала ргьама рбоит. Всё красиво. Люди такие добродушные. В любое кафе зайди, всё, пожалуйста, всё вкусняшки разные, кавказские. Вообще красиво. Мы первый раз в Абхазии, у нас такие впечатления, мы вообще очень рады, что мы сюда попали. Пробовали национальные блюда? Ещё не всё. Мы там пробовали что, лодочки, мясо абхазское пробовали. А мамалыгу пробовали? А мамалыгу у нас готовят. Откуда вы? С Украины. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп асувенирқәа ахьырҭиуа аџьармыкьа. Араҟа дара рзы ицәыргоуп еиуеиԥшым аԥсуацәа змоу асувенирқәа. Аԥсшьаҩцәа урҭ гәахәарала иаархәоит, рҳәоит аҭыҩцәа. Ашықәс сынтәа иаҳа ҳацәгьаӡам ҳҳәоит, избанзар ачымазарагьы ыҟан, аха ҳмаска ҳхоуп, асезон иаҳа ауаа рацәаны иаҳҭаауеит. Иргои, нас, амагнитқәагьы зго дыҟоуп, маҷны ихәахәҭоу, егьыс, нас, ԥара змоу ишрымоу еиԥш, рԥара ирызхо, иазхәыцны иаархәоит. Амҿлых зго дыҟоуп, ачанах икыдырҵо зго дыҟоуп. Аҩы ҭаҳҭәоит, рҩызцәа ирзыргоз иҟоу ҳамоуп. Аҳамҭақәа абас еицу ала аҵәцақәа зҭоу ҳамоуп. Нас иҳамоу амҿлых, Аԥсны иалҵыз, ирҭахуп аԥсуаа иҭҳажьу, ирнапы иҟаҳҵо, убри иаҳа ирҭахуп, абри егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ирымоу еиҳа Аԥсны ацәа зхоу убри иаҳа ирҭахуп амаҭәарқәа. Шьоукы-шьоукы ирҳәоит, аҳәаа арктәуп ҳәа, убри шәара шәышԥахәаԥшуеи? Аҳәаа ҳаркыр, ҳара амилаҭ ҳхы зланыҟәаҳго абри аԥхын ҳақәгәыӷуеит ҳазегьы. Шьоукы хьӡи ауалла иргоит, нас аԥара хьӡи абжа шәаҳҭоит, нас ишәаҳҭоит ҳаренда захьӡу. Нас аԥара иаахәаны игәыӷны иаларҵоит, иаҳҭиндаз ҳаигәаҟуеит. Абри аԥхын ԥшьымз хынӡ ыҟоуп, нас имаҷхоит даргьы, ҳа ҳхала ҳаанхоит, иара ҳақәгәыӷны ҳтәоуп, ара аҟәараҿы ҳанхоит, ҳазегьы, нас убри ҳақәгәыӷуеит, рыԥсы ршьап иаап ҳәа. Егьырҭ атуризм усҟан ҳхы, уажәы зихьбалак рыгәла игоит ҳәа иахьыҟоу ҩыза ҳаҟаӡам, ҳара макьана аԥхын заҵәык ауп ҳзықәгәыӷуа. Ҳара ҳганахьала асанитартә нормақәа даара ибзианы иныҟәаҳгоит. Акрызҭиогьы, иҩналогьы, аԥсшьаҩцәагьы амаска зхам даара имаҷуп. Аха егьи аганахьала аҳәаа аркразы ишәҳәаз, аҳәаа ҳаркыргьы ҳара аԥсуаа ҳмилаҭ убас иҟоуп, аԥсрақәа рҿы, аԥсхәарақәа, ачарақәа адәаҿы ируо иалагеит, ҳаибахәынгоит еиҳаракгьы дара иаҳзаауа ҳасасцәа раҵкьысгьы. Сгәаанагарала, абри аҳәаа дыркыр, ҳара ҳчымазара ишыҟац ицало. Аҳәаа акгьы дара аурысцәа иаҳзаауаз зегьы авакцина ҟаҵаны ҳаҟоуп ҳәа рызегьы ҳарҳәо. Афон Ҿыц аԥшӡареи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи еснагь аԥсшьаҩцәа аднаԥхьалон. Сынтәагьы ари ақалақь хәыҷ хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҭааит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.